aprendiendo, así me entretengo, me gusta el trabajo. Con mi cuerno y mi lanzagranadas, chaleco antibalas, ajustado al pecho. Yo cumplo las órdenes del jefe, 24/7 al pendiente. La lealtad para mí es prioridad, así solo llegan los billetes. Una lista me entregan a diario de todos aquellos los que se han pasado, ya sea porque no quieren pagar, nos quieren brincar o nos han traicionado. Un comando del diablo me cargo, mi armamento es un poco extraño y mis métodos de torturar es algo que no puedo explicar. No me falten al respeto, me pongo violento y puedo arremangar. Me colmaron la paciencia algunos individuos que andan por ahí. Por las buenas soy un ángel, pero por las malas peor que Satanás. Si hay que ser bueno, soy bueno, y si hay que ser malo, hay que ser maldito. Conforme yo fui creciendo, aprendí las reglas que son para el oficio. Al amigo yo respeto, un favor agradezco y error no permito. Mi herramienta de trabajo es la munición y algunos explosivos. De 1 pulgada es el vidrio de mi camioneta para estar protegido. Pasa montaña y pechera, botas militares y cuerno de chivo. Yo soy el Mayo y no soy el grande, pero también estoy bastante arriba. En Mexicali estuve trabajando casi a diario, rifándome la vida. Empecherado y mi barba crecida, pocas palabras salen de mi boca. Linda G7 para protegerme, hago pedazos al que me provoca. Célula del virus, del más efectivo, que anda remangando a diestra y siniestra, quemando casquillos de los expansivos, manteniendo viva y activa la empresa. Armas pausadas, también automáticas, sé manejar en distintos terrenos. Tengo buen pulso y con cualquier impulso, rápido el gatillo presiona mis dedos. Esto dice... Yo no me hago de palabras, demuestro los hechos de frente y al frente. Mi pistola en la cintura, calibre efectivo 5.7. Formo parte del equipo del famoso virus Anthrax. Mis armas hacen el ruido, yo soy de pocas palabras. Por mi apariencia me juzgan y hasta se preguntan que de dónde soy. Por mi físico aparento ser un oriental, pero soy el mejor en efectos de combate. Para las armas un experto, y aunque soy de Culiacán, tengo el mejor armamento. Al frente siempre en combate, soy el comandante, ejecuto la orden.
Mi gente al pie de la raya y nunca me fallan, hacen un desorden. Este virus es violento, también bastante sangriento. Al que le pega se muere, nada puede detenerlo. Pues aquí vamos con la ráfaga de corrido. Saludos para mis compas de Soundcheck TV. Aquí estamos al millón, compa.